Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Miftahul Jannah dari kelas 1B dengan NIM 1288046. Di sini saya akan melakukan bagaimana caranya push lift breathing. Baiklah, pertama-tama kita lakukan inspirasi dari dalam dengan cara menarik napas. Kemudian saat melakukan ekspirasi, bibir kita membentuk orang yang sedang bersiung, seperti ini. Baik, kita ulangi, kita lakukan push lift breathing, tarik nafas secara dalam, inspirasi dengan bentuk mulut bersiul. Selanjutnya batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret dari saluran pernafasan pasien. Adapun tindakan kita lakukan dalam batuk efektif ini, kita melakukan pernapasan diafragma, dilakukan dengan beberapa detik, dan kemudian saat melakukan ekspirasi dihembuskan secara perlahan. Di sini saya akan melakukan diafragma tersebut. Pertama-tama kita lakukan dengan memegang dada kita dengan satu tangan, kemudian satu tangannya berada di bagian perut. Kemudian kita lakukan inspirasi, menahan nafas, lalu kita hembuskan secara perlahan. Pernapasan diafragma ini dilakukan sebanyak 2 kali. Pada saat yang kedua, kita meminta pasien untuk melakukan batuk efektif atau batuk secara kuat. Baiklah, di sini saya akan memegang sekutupat. Kita dilakukan dengan cara mengisi cairan disinfektan pada gelasnya, digunakan untuk meletakkan sekret pasien pada saat kita akan melakukan batuk efektif pada pasien. Baiklah, saya akan mencontohkan bagaimana caranya. Diusahakan batuknya itu agak kuat, supaya sekret pasien dapat dikeluarkan dengan baik dan benar. Jika sekret yang dikeluarkan oleh pasien belum cukup, kita bisa melakukannya kedua kalinya. Tapi sebelum melakukan itu, pasien dibolehkan untuk istirahat dulu. Pada saat istirahat atau jeda itu, kita dapat memberikan minuman air hangat kepada pasien yang untuk melancarkan atau mengencerkan saluran sekret pada pernapasan. Untuk tindakan batuk efektif dilakukan dengan maksimal 2 kali. Tidak boleh terlalu sering, karena jika terlalu sering dapat menyebabkan pasien mengalami hipoksia. Baik, terima kasih. Itulah yang dapat saya lakukan. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.